Lorraine, Jokowi, mas la'ós bilaterál, liuliu kona-ba nia simu delegadus hotu-hotu ne'ebé nia konvida ba ne'ebá. Ne'ebé, ko'alia. Dia 5, halo ASEAN Summit. Ha'u tenke dehan katak sé mak servisu maka'as kona-ba ASEAN ne'e. Imi koñese ka lae? Koñese. Koñese ka lae? Koñese. Sé? Hã? Nia naran la'ós asuntus ASEAN. Nia naran la'ós asuntus ASEAN. Hã? Señora Milena. Entaun, ida-ne'e ko'alia. Ha'u kleur ona, buka hela hanoin nia atu tama ASEAN, mas ladún liga ba ne'ebá. Ha'u tenke dehan katak ha'u bá aprende. Enkontru sira-ne'e ha'u aprende. Aprende oinsá maka membrus ASEAN buka hanoin hanesan, kompromisu hanesan, vizaun hanesan, no sira-nia kbiit ne'e ko'alia husi ekonomia to'o iha áreas oioin. Kona-ba estabilidade, kona-ba climate change, kona-ba problema hahán ne'ebé agora komesa daudaun ona afeta mundu. I kona-ba relasoens iha rejiaun nia laran no iha mundu laran. Saida mak ha'u bele dehan katak ha'u admira maka rai sira ne'ebé ita baibain bolu doadores, irmãos sira bolu parseirus, bá tuur iha ne'ebá, ko'alia. I hotu-hotu iha, ita bele temi katak liberdade atu temi problemas ne'ebé mosu iha rejiaun ou afeta relasoens entre doadores sira-ne'e, parseirus sira-ne'e, ou afeta mós relasoens ho rai ruma husi ASEAN. Ha'u la bá beibeik, mas bá dala ruma Asembleia Jerál, ha'u tenke dehan diskursu mak barak, la haree malu, mas iha ASEAN nian, bainhira rai sira ne'ebé iha problema daudaun ita hotu hatene, tuur iha ne'ebá, ko'alia ba malu, ko'alia ho respeitu, mas ko'alia la taka, la subar foti. Ida-ne'e mak ha'u aprende tebes duni husi ASEAN. I hotu-hotu hatene katak ha'u mós tau matan hela ba G7+, hatene ka lae? Loos ka lae, imi hatene ka lae? Hatene. La hatene, entaun bá. Ha'u bele halo komparasaun tebes boot, tebes ida, husi relasoens iha Áfrika ne'ebá, entre paízes, entre organizasoens iha Áfrika nian, Organizasaun Áfrika Norte, Áfrika Sentrál, Áfrika Osidentál, Áfrika iha Súl ne'ebá, haree katak ASEAN, bainhira nia kbiit an, hadi'a tan, bele sai ezemplu boot ida ba iha fatin seluk iha mundu. Tanba ha'u sente imi komu imprensa, imi tuir Áfrika ba, iha Mali, iha Repúblika Demokrátika Kongo, iha Níjer, iha ne'ebé-ne'ebé, iha golpes de Estado, iha problemas oioin. Ne'ebé ita temi fragile states. Ne'ebé, ha'u tenke aprende katak, ha'u tenke dehan katak, ha'u kontente ba ko'alia uitoan, mas ba, ha'u bele aprende liu. Iha saida mak ita bele kontribui ba ASEAN, iha saida mak ASEAN bele kontribui mai ita. I ita fiar katak ho lideransa señór ida-ne'e nian, mas liuliu tanba señora ida-ne'e kaer tiha ona governu, ita bele la'o lais duni atu sai membru ASEAN nian. Hotu-hotu kalan, hakarak husu mak ida, kona-ba saida? Hakarak husu ka terus? Sua Exelénsia, garante ka lae? Situasaun agora. Ida, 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 ida. Ha'u hatene katak imi la'ós sira-ne'e. Imi balun kala hakarak husu kona-ba Myanmar. Ita ko'alia daudaun ASEAN ne'e mai fali situasaun iha Timor. Ha'u foin to'o mai husu fali situasaun Timor mai ha'u. Sá média. Oh, speed. Speed ne'e dehan la'o lalais. Ami foin tun husi aviaun, nia halai ona. Foufoun ha'u ko'alia ne'e loos ka lae? Ne'e boot lai, boot seidauk moris tan. Kona-ba situasaun ASEAN nian, ne'ebé husi Myanmar sira duni sai. Ida-ne'e la'ós SNI. Ha'u la hatene ita-boot moris ona ka lae. Kuandu SNI servisu, taka tiha dalan, uluk, droga mai husi Kolómbia, mai husi ne'ebé-ne'ebé, liu husi ne'e, ne'e hanesan ponte ida tama ba Indonézia. SNI servisu, koordena didi'ak, hodi ita kaer duni buat sira-ne'e hotu, ema komunika ho servisu intelijénsia Indonézia nian, i ne'e mak servisu SNI nian, ameasa, i saida de'it, ameasa mai nasaun ida-ne'e, povu ida-ne'e. Komu la hatene servisu, atu kapitaun to'o iha ne'ebé mós, buat ne'e la presiza kapitaun ka jenerál. Buat ne'e presiza ema ne'ebé hatene ninia servisu. SNI ne'e saida. Prontu, vamos lá. Husi ha'u, terhadap ne'e, husi karta ne'ebé ke Exelénsia hato'o ba Prezidente promulga ona Vise-Ministru Finansas ba fali sai governadór. Karik, oinsá preparasaun atu substitui fali Vise-Ministru Finansas nia fatin? Ba fali saida? Governadór. Ba governadór. Kuandu halo pergunta ida, pergunta ne'e tenke klaru. Lae ita hatán bá, hatán mai, mas hatán hanesan fali pergunta ida sabrau de'it ne'e. Sua Exelénsia, se la sala ita mós halo pedidu ida ba governu Austrália atu apoiu dezenvolvimentu Timor-Leste ida ne'ebé reziliente liután. Saida? Karik la sala ita mós halo pedidu ida ba governu Austrália atu apoiu dezenvolvimentu Greater Sunrise no ekonomia Timor-Leste ida ne'ebé reziliente liután. Oh, ne'e ka? Ne'e ha'u la hatene, ita-boot mak informa. Avaliasaun Primeiru-Ministru ba membru governu sira. Afirmasaun saida? Avaliasaun. Avaliasaun. Avaliasaun ba membru governu sira. 120 dias. Atu dehan karik katak atu lori de'it orsamentu retifikativu ba Parlamentu, ami ulun fatuk moras. Tanba viola hotu lei, estraga hotu tiha sistema finanseiru. Muda tiha Buat ne'ebé modelu ne'ebé ami halo ne'ebé, Banku Mundiál, FMI, rai sira-sira hotu apresia tebetebes, muda hotu. Ita-boot ministériu ida, buat ida dehan orsamentu por programa la iha tiha. Sira muda grandes opções. Ita-boot, grandes opções, hotu-hotu iha saida mak be hakarak halo, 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 halo. Estraga hotu. Ami manán eleisoens ne'e, la'ós tanba gosta ami. Tanba povu dehan katak muda tiha buat ida-ne'e, para tiha ho irregularidade sira-ne'e. Ita-boot ministériu ida. Simu osan depois la halo buat ida, la hatene. Husi saláriu vensimentu, bá sosa fali buat ida. Osan ba projetu ruma, bá selu fali ema. Arbiru de'it. Ida-ne'e mak ami sei korrije nafatin. Komu ita-boot sira la tuir diskusaun iha parlamentu, no RTTL arbiru de'it. Agora, osan ba UKL. Buka tuir, buka tuir, osan iha CN5 la hatene, husi ne'ebé mak fó la hatene. Suku sira simu osan sira arbiru de'it. Amá ministra ida simu 5 milhões. Gasta de'it 1 milhão. Tuir sistema finanseiru, 4 milhões tenke fila ba kofre do Estadu, atu hatama fali iha orsamentu tinan mai. Sira bolu fali reseita. Sira bolu tiha reseita, amá kaer osan ne'e tau iha banku. Bele uza. Ne'e hotu mak ami sei halo. Ne'e hotu mak ami sei haree. Imi mós hatene, UKL, UKL. Iha suku boot ida, hotu-hotu uma la di'ak. Mas ida rua mak hetan. Udan mai, sabraut hotu, la, hakarak ha'u lori aban, ha'u lori to'o iha fatin ne'ebé ha'u hatene katak udan mai buat ne'e, UKL. Uma mós kbiit-laek. Uma rasik ne'e mós kbiit-laek. Ne'ebé ami 120 dias ne'e la'ós atu halo saida, ne'e lae. Atu haree ba buat sira-ne'e hotu. Atu korrije buat sira-ne'e hotu. Tanba agora, ami tama ona atu prepara planu de asaun anuál para 2024, hodi bele haree ona servisu. 2 bilhões 155 milhões para 2023. To'o 30 de junho, metade do ano. Gasta de'it tiha 18%. 18%. 10. 18, 18. 18%. Ne'e katak buat sira uluk dehan katak orsamentu por programa. Atu halo saida, atu halo uma ne'e. Uma ne'e mais ou menus kusta hira. Atu estrada, ne'e kusta hira. Ida orsamentu por programa. Ida-ne'e mak ita tau osan ba ne'ebá. Agora, tau hatun de'it osan mai, dehan katak grandes opções. Depois arbiru de'it. Saláriu, bele bá sosa ida-ne'e, ida-ne'e bá la selu fali saláriu, ida-ne'e bá estraga hotu sistema ne'e maka. 120 dias ne'e ami atu tanba fatin balun zingu de'it estraga hela ne'ebá. Simu an, rihun an, rihun ba rihun, atus ba atus. Ne'ebé kuandu ita-boot sira husu 120 dias, ami sei buka hela, buka hela dadus, ha'u dehan tiha ona iha parlamentu. Dadus sira ne'ebé atu hatudu katak buat ne'e aat, ha'u dehan ona iha parlamentu. Ami-nia intensaun la'ós atu hatama ema iha tribunál. Ami-nia intensaun atu hatudu ba povu ne'ebé hili ami atu korrije intensaun para fó-hatene ba futura jerasaun. Labele halo tan buat sira-ne'e. I depois, leis sira muda, agora ne'e tenke hadi'a hotu fila fali. Ne'ebé 120 dias ne'e la'ós dehan katak atu halo, ne'e teóriku, polítiku, legál nian. La'ós dehan atu halo obras. Obras, agora iha 2024, maka sei hahú atu hatudu tiha programa, aprova tiha osan, ami sei hala'o. Exelénsia, tuir informasaun katak Exelénsia sei hasai membru governu na'in-tolu. Karik informasaun ne'e loos? Informasaun ne'e ha'u foin mak to'o, foin mak rona, ita-boot, ha'u agora mak ha'u mak husu fali. Sé mak fó informasaun ne'e, ne'e ida. Segundu, enkontrus laterais ne'e, é uma coisa de 5 minutos, 3, 4, 5 minutos. Mas, esse aí tem que ser bem.